Avuxeni varhandziwa va hosi va yindlu ya Pergamo tikweni la Joni tikweni la Mozambique hinkwako lomu mi hi twaka mi ri kona sedi ya Pergamo hi pfukile tanihi masiku hi na maprograma lawa hi fanelaka ku va hi maveka hi ta ku yini ku xuxani va makwerhu ti quarantena leti nompodi hi tshama ntsena hi to tshama na xivundza kasi ri tula xikwembu hi lona leli li fanelaka ku va li ta ka hina namuntlha ke hi ta bula hi timhaka ti ta kona hi ta bula hi timhaka ta madimoni ya xihundla madimoni ya xihundla hi nga va hi vulavula hi yini ke hi vulavula hi timhaka ta ku tala swinene leti a xivezi ti humelelaka le muzimbeni ka hina matshamelo ya hina hi nga swi koti ku va hi swi twisisa swa ku swilo leswi hi swini ku endleka yini ni ta ku yini ke a ni fambi ni ri noxe lana ni famba na yena ba mfundhisi hi yena loyi hi nga ta xuxaku na yena siku la namuntlha leswaku va a hlamusela layana laha a ku tivaka swa ku leswi swi nga va swi endlisa swo swi nga endla swi endlisa swo se hi yena loyi ni nga ta va ni xuxa na yena namuntlha hi yona nongonoko wa buku hi ri yini ya igreja Pergamo ya Mozambique kola dorobeni ka ncayincayi bava mfundhisi avuxini nakambe khensile swinene ku va hi ri na n'wina ma tiva ku ri loko hi ri na n'wina lana hi titwa na hi ri ka xiyimo xa le henhla ku swi kona leswi kalaka hi nga swi tivi kambe n'wina mi ri karhi mi ri na vuendleli ma kota ku va mi hi tlhatlela layana hi khensile bava ku va na n'wina mi njhani bava laha mi pfukeke kona ma ha pfukile bava swona hina ha pfukile hosi ya matimba hinkwayo yi le ku hi hlayiseni swinene kahle ngopfu swinene khensa hosi hi swona ba mfundhisi swona namuntlha lana hi ta na nhlokomhaka ya xihundla xa madimona i swilo swa ku tala swinene swi hi tshamaka na swona muzimbeni ma vona mina hi khale na ni li khongela mara swihundla leswi swi nga kumeka ni ri na swona mara ni nga koti ku va ni swi twisa ku kasi la no fanela ku va ni endla yini papa yi mfundhisi xihundla xa madimoni buku leyi hi nga na yona ka ndzimana ya hina ya namuntlha ya buku i ri yini xihundla xa madimoni u nga hi byela yini bava hi xihundla xa madimoni leswi swi hi endlekelaka mimitini kumbe nambi le mindyangwini kumbe hi vumina laha ni nga kona bava mfundhisi na tshemba leswaku na wena phela u munhu swi nga endleka leswaku va u ri na swona kambe namuntlha hi lava ku vulavula hi xihundla xa madimoni hi swona rhandza ku va hi ya teka nkarhi lowu hi wu nyika xikwembu ka vayingiseki lava nga ta kota ku hi yingisela loko hi karhi hi vulavula swihundla hi nhlokomhaka leyi nge madimoni ya xihundla hi rhandza ku vula ku ri a mademona ma kona hi swigava swo tala kambe lexi hi lava ku ya xi hlamuseleke ka demona leti tirha ntirho wa lona a demoni lili lin'we a li koti ku tirha mintirho hinkwayo leyi tirhiwaka hi mademoni kambe demoni li kota ku nyimela ntirho wa lona loko ri li kona emunhwini loko hi la ku ya vona kahle xihundla xa madimoni hi nga sukela aka buku ya Vagalatiya capítulo 16 verso Vagalatiya 5 versículo ya 16 ya vona laha hi ta dyondza tlula xikwembu lana hi kota ku li twisisa kahle ha li dyondza mu ta kota ku hi yingisa hi li dyondza ku na mabuku ya manyingila kambe hi nga ta ma hlamusela hi ta ma nyikela tibuku ta kona mi dyondza mi ri kaya kambe ta dyondza a base ya nhlokomhaka ka Vagalatiya 5 verse ya 16 ili leswi ndzi swi vulaka hi leswi fambani hi moya kutani mi nga ka mi nga korwisi ku navela ka ntumbuluko wa n'wina wa nyama hikuva ku navela ka nyama ku lwa ni moya naswona ku navela ka moya ku lwa ni nyama swilo leswi swimbirhi swa lwetana kutani mahluleka ku endla leswi mi lavaka ku swi endla kambe loko mi fambisiwa hi moya a mi le hansi ka nawu a versículo 19 mintirho ya ntumbuluko wa nyama ile rivaleni i ku woswa ni minkhuva ya chaka ni manyala ni ku phahla swikwembu swa hava ni xiloyi ni rivengo ni timholova ni vukwele ni ku kariha ni ku tirhandza ni ku avana ni ku lwetana
ni mavondzo ni vudakwa ni makampfu ni swo kota sweswo ndza mi tsundzuxa hi laha ndzi tshamaka ndzi mi tsundzuxa hakona leswaku lava endlaka leswo tano va nga ka va nga vi na ku averiwa ekufumeni ka Xikwembu. Ya nyimalana na rito ra Xikwembu leli a li karhi li dyondza. So lexi ni la ku hlamuselaka hi swona ku na mademona amademona la ni nga vula ni ku mademona ma dividido ka demon le na ntirho wa lona. Ene nhlokomhaka ya hina ya nyamuntlha hi leyi nge mademona ya xihundla lama nga endlaka ku ma ri kona emunhwini yena proprio munhu ya nga koti ku swi twisisa swa ku ma nga va ma ri kona. Hakanyingi hina vanhu hi toloverile ku va hina vakriste hi tolovele ku va hi sungula ku identifika mademona loko u ya vona munhu a ni mademona la ya ngoma ya Swikwembu ya ku humeliwa hi sungula ku no lwe a ni mademoni. Loko ya vona mademoni man'wana hi tolovele ku tiva mademoni lawa ya ku loko munhu wo fika kerekeni a xivhezi mane fixtarawa hi sungula ku na hi vulavula hi yena hi komentela ku a lwa ni mademoni. So mademoni lawa ya mana misangu ya wona maxikuna mademoni man'wana lama nga tumbela makunduzela ka vutomi la vanhu leswaku munhu hambe loko a li kerekeni a li mukriste a nga swi koti ku endla leswi xikombiso swi lavaka hi ku woho loko ma ri munhwini ma kota ku va ma produzira leswi ma swi lavaka ivi munhu luya a hanya ma fufutela moya lowuya wa wona ivi a hanya leswi wona ma swi lavaka. So amademoni lawa loko ma nghena ka munhu demoni lo sungula li sungulaka ku va li vitana lawa hinkwawo demoni lo sungula demoni ni tweni kahle demoni lo sungula li va ka li nghena ka munhu leswaku li kota ku covidela mademoni hinkwawo lawa hi nga ta ma hlamusela. Xo sungula ku nghena demoni lin'we lo rhanga la ku ti kurisa hi laha Bibele yi nge Satana a ri ntsumi loyi a vitaniwa Lucifer tilweni kambe loko a ti kurisa a hlongoliwe tilweni ku nga ha ri na ndhawu ya yena tilweni hikwalaho ka ku ti kurisa. Kutani demoni leli la ku ti kurisa li representela Satana hi yexe. So Satana hi yena hosi ya mademona mimoya hinkwayo leyo biha loko yena a rhanga fika a nghena vuton'wini la munhu yelweyo xo sungula ku va xi tikomba ku eka munhu loyi ku na Satana ku sungula ku voneka moya wa ku ti kurisa eka munhu loyi a va munhu loyi loko a vona vanhu van'wana a nga va tekeli enhlokweni kahle ivi munhu wo ka a nga lawuleki a ku na munhu loyi loko a mi languta a nga mi vonela a mi vonaka i ri munhu a ti vona i ri munhu wa ku antswa ku tlula hinkwavo laha nga kona a nga lawuleki. Lexo i xikombiso xo sungula. So loko demoni leyi la ku ti kurisa se li baziyara u ta ya vona manje se ku landzela mademoni man'wana lawa se i nga mademona lawa se ma nyikiwaku misangu i nga mademoni ya xihundla lawa ma fanela ku va ma controla vutomi la munhu loyi ku kondza fika laha faku o kumbe ku fika laha Yesu a nga vuyaka a ta kuma munhu loyi a nga zanga a ve a hundzukile. A swi vuli ku mademoni lawa ma tshama ka nyika vanhu lava nga ti kerekeni mayoria ya vanhu ma swi kota ku va ma tshama ni munhu. Mademoni lawa loko se ma sungula ku va ma ri kona ka munhu ku va hi matsumbula a munhu loyi xo sungula Bibele yi leha a moya wa Xikwembu i moya wa ku rhula a hi moya wa tihanyi a hi moya wa tinyimpi a hi moya wa matshoho a hi moya wa ukwele a hi moya wa kulwa. So loko munhu hambi a nghena kereke kumbe a nga va ri mufundhisi loko hi la ku ya identifika amademoni laya xihundla ya ka ma manifestare hi kuwa ku fana ni leswi laman'wana munhu a waku kerekeni va mahlongolo wona a mawi lawa ma tshama hi ndlela ya ku va ma sungula ku va ma kombisa mintirho ya kona kambe a hi la ku vula leswaku mintirho ya kona yoleyo ta yi kombisa ku nga ri khale hi la ku pa hi nyika bava Muhlanga na yena a va na rito. Khensile bava hayi swi bela tindleveni bamfundisi ni kutwa kahle mane Lucifer Satani yena hi vulavulaka hi demoni bamfundisi ku na swin'wanyana lana ni kalaka ni nga swi twisisi kahle loko na nge se na ya phambeni kumbe na nge se khoma tibuku la
a demoni lona alo xi demoni i xini demoni li represent yini bembembe demoni ni twa njhani mina swa ku lana se ni na demoni ku nga va ku endleka yini a bazi ya ku demoni i swini ku humelela yini pa ni vona swa ku leswi i demoni leli ni nga ka lona ba ni kombela ni byela bazi ya demoni. E demoni i moya loko Sathana a hlongoliwa tilweni ili a kungusta tintsumi leti se a ti hlohlotelile ku va ti rebelliara emahlweni ka Xikwembu. Loko a hlongoliwa na tona tintsumi letiya a tintsumi letiya loko Sathana a wa misaveni a hlongoliwa na tona tilweni ti va tinyiko i va masonchwa ya Sathana lawa a ma tirhisaka eku va mafamba ma karhi ma manipulara vanhu ku va va hanya swilo leswi Xikwembu xi nga swi tsakeliki. Hi wona mademoni lama endlaka ku va vanhu va dlaya va ri vanhu va tihanyi va ri vanhu lava va endlaka swilo swo biha swo tala leswi swi endleka ku tinyimpi misaveni leti lwiwaka ma manipulara hambi hi tihosi ta misava. Mademoni lama na ntirho wukulu wa ku va ma endla mintirho hinkwayo leyi nga ta endla ku va munhu a nga tsakeliwi Xikwembu. Okay, you can see baba mfundisi mavona ku unga tshuka u tshamerile nje u ku hayi mina ni kahle lana u nga swi koti ku swi twisisa swa ku swona hi swi madimona va nyengi lava va vulavulaka hi madimona hi ku tala ka hina ke na ni va makwerhu le handle phela munhu loko a vula le demoni va vula le munhu loyi a nga na Xikwembu le hi nga hi vula ku va vula kona ku demoni kasi namuntlha ma swi twa ku a bazi la ku demoni hi li la kona li huma kwihi ku endleka yini li manifestara njhani futhi ni loko se li nghena a munhwini u komba swa ku munhu loyi ana demoni loko ku endleka yini hi yona party ya kona ka Xikwembu la mara se ku na manifest ya kona yi kombaka swa ku na loyi se a le ka position ya njhani. Baba mfundhisi na ku twa mani leswi mina ni nga khongela ku ri khale ni ta titwa njhani swa ku ni na rona demoni kumbe nambi wa makwerhu ni mu vona njhani ku munhu loyi ana demoni handle ka ku va ku dzedzemeliwa vhele ku la ku dzedzemela kona u nga simbuli ku vona swa ku no munhu loyi ri ana demoni kumbe bazi la demoni wa hi byela ku hi swini ni swi vona njhani ku ni na lona demoni leli nga yo ti fihla tanihi la u vulaka ku fihlakala lokuya ka mademoni la munhu a ngoza ya fa a nga swi tivi swa ku no dlala ni na demoni la ku karhi. Loko hi ya ri tweni la Xikwembu la ka Vagalatiya 5 kapitulo 5 verse ya 16 hi ya dyondza a 9 ili mintirho ya nyama ile rivaleni i ku oswa i vungoma ku phahla swikwembu swa hava vukarhi ukwele timholova madzolonga swilo swo tani hi tola Xikwembu hi swona leswi ni khangaku ni mi tsundzuxa ni ku loko munhu a endla swilo swo tani a nge pfuki a aveliwile ku nghena emfun'wini wa Xikwembu. And loko ri la Xikwembu li identifikara a swiyenge swo karhi leswi hi va ka hi swi vona aka munhu mas hi nga swi tiku swiyenge leswi swi kumeka ka munhu loyi swi nga va swi ta hi kwihi yena n'winyi wa swona a loko a sungula ku va a manipulariwa hi mademoni u ta kuma swa ku mun'wani a na problema ya ku hi mukriste hi twa hi laha Yesu a nge te nta mkhongela tena na mtisela molo kwenzima hi wona lowu mufunguweke hi wona siku nga ta fika mtava timboni ta mina kusuka la Yerusalema ka fika makun'wini ya misava leswi nge molo kwenzima i moya lowu u taka ka hina lowu kotaka ku hi endla hi va vanhu va ku rhula hi ku moya wa Xikwembu moya wa ku rhula ntamu loko munhu a talile hi molo kwenzima xo sungula lexi xi tikombaka leswaku loko a li munhu loyi a nga halwa khale loko a nge se hlangana na moya wa Xikwembu a munhu loyi a nga amukela moya wa Xikwembu a nga halwi loko ku ri ku munhu loyi a karhata khale loko a nge se hlangana na moya wa Xikwembu a munhu loyi loko sani moya wa Xikwembu a tikomba hi ku a nga ha karhati hikuva moya lowu so wu fumaka yena a nga ha li wona lowu ya wa tihanyi i nga moya lowo biha. Loko munhu a tale hi moya lowo kwensima a sungula ku va a tale hi moya wa rirhandzu a tala hi moya wa ku rivalela a tala hi moya wa ku navelela van'wana swa kahle a tala hi moya wa ku rhandza varikwerhu ku kota loko a ti rhandza hi ku moya wa Xikwembu u dyondzisa ku twanana na ku rhula na ku rhandzana na ku nyima swin'we. So loko hi ya cuka identifika sangu ya mademona a Yesu a te
Satana nga tanga ntsena loko yi nga la ku ta dlaya na ku hahlula. I xikongomelo xa Satana lexi ku ta dlaya na ku hahlula. A nga tisi ku rhula Satana a ti nyike ntawu. Loko se munhu a manipulariwa hi mademoni a ni mademoni la xihundla laha mademoni la xihundla ma tikomba yini. U ta kuma swa ku munhu a le kerekeni a famba ni xikwembu a vulavula rito maxi wa ha karhata starata. Ene yena loko a ti yingisela a li yena leswiya o matimba ya ku venini a ti byela ku ri yena wa karhata a sungula ku va a li violent hi ntamu marito ya yena ma na ku ma rhulanga marito ya yena loko a vulavula ma vavisa vanhu van'wana hi marito man'wanyana ni kombisile leswaku a demon lo rhanga li tikomba hi ku ti kurisa maxi li gama li covid ra lawa man'wana kuma munhu wa karhata kuma munhu a nga rivaleli loko a tshuka kandziyeliwa nyana hambi swi nga ri swa nchumu ku ta pfuka nyimpi leyikulu ngopfu porque a moya luya wa mademoni lawa ya hi wona ma endla ku ma mukucetela swa nga hi loko khala a hi ri vafana hina loko hi ri rivaleni a ku fika la ku va muteka va ku ya mara wena wa ku tlanga u nge zo deleliwe hi loyi wena ive wena una moya wa ku lwa mara loko se va sungula ku va vulavula mara mara lexi xo ku delela lexi u sungula ku va u tala rival majirival leyi yi tala hikuva ku na moya lowu so u hotela swa mara wena wa ku tlanga i level so u titwa se ku ni matimba nyana mataku ka wena maxi hi ku hlohloteliwe van'wana and moya lowu wa mademoni u sungula ku hlohlotela leswaku wena nompoti u deleliwe vanhu u va munhu wa tihanyi amarito ya wena ma olovanga hambi loko ku fika laha hambi vana lava u nga va tswala loko u vulavula na vona a wa ha swi koti ku vulavula nyana hi moya nyana wa ku tenga hi ku amademoni leliya li sungula ku la ku leleka mihandzu leyi yona leswi yona yi nga xiswona li lava ku swi kombisa aka wena van'wana u ta va kuma swa ku va le kerekeni va khongela xikwembu maxa a na problema la ku hemba mawunwa loko ya dyondza buku ya Geneza a kapitulo 15 ya vona loko a nyoka yi humelela ka Eva ile Satana humelela tani hi xivumbeko xa nyoka ile a tirhise mawunwa Satana hi ku Bible ile yena i tatana wa mawunwa yena Satana yexe loko a fika ka Eva ali xana xikwembu xi te yini hi timhaka ta laha ntangeni Eva boxa xihundla ale xikwembu xi te mi nga dya mihandzu hinkwayo kambe ntsena nsinya lowu nga xikarhi mi nga ka mi nga wu dyi ku loko mi dya mi ta fa Satana ali wa swi tiva Satana a hi leswaku mi nga fa a sungula ku kontra a kaneta a hembela Eva ali a hi leswaku mi nga fi kambe xo vona ku mi nga tiva mfana na xona ive Eva loko a twa leswo swa u kanetela Satana ive a dya handzu entawu Satana a ti kombisa futhi ka munhu leswaku a ni mademoni munhu loyi hi ku vulavula marito ya ku tatisa a va na munhu wa ku hemba ngopfu un'wana swa ku marito ya yena a nga swi koti ku vulavula marito ya ntiso te nga tatisa marito ya hemba nyana ive u kuma swa ku hi nkarhi wutsonga a nga hahisa marito ya mawunwa ku holova ni vanhu nambela kerekeni u kuma swa ku mi sungula ku va mi kwetlemetela mulwa maxi mutekiwa hi munhu wo karhi loyi a nga la kerekeni maxi munhu loyi a wu zariwe hi demoni la mawunwa a teka information hi xihatla ya mawunwa ene loko la ku mtsumbula kahle swa ku hi mademoni hi la ka ku loko ku endlekele swinene a nga na matimba ya ku swi hahisa leswaku ku twakala mahungu ya leswinene swi nga endliwa maxi loko ku wani swilo swin'wana leswi nga riki kahle hi xihatla ta swi hahisa hikuva Satana a navela ngopfu ku va leswo biha hi leswona swi twakalaka leswaku ku dixifamareka ntirho wa xikwembu loko ku endliwa leswinene munhu loyi a nga ta teka mahungu lama hahisa leswaku vanhu va ta swa ku endliwa swa swinene laha kerekeni tengi ku hahisiwa leswo biha leswi a swi ta xifama ra kereke enta munhu ta mutsumbula hi mun'wana u ta kuma swa ku a wu zariwe hi moya wolowo wa mademoni mun'wana a wu zariwe hi demoni la gwala ivi a phuza ngopfu gwala u fika laha ka ku a phuza gwala hi ndlela ya ku a ngo holi rhandza maxi moya lowu nga ndzeni ka yena u sungula ku mi hlohlotela leswaku a phuza gwala la linyingi lela ku loko u li cuka swa ku li endzeni ka yena u nga swi tivi van'wana va ni mademoni ya ku dya makolo a dya ngopfu loko mi cuka kuma swa ku a madyelo la nga ka wona a ma twisiseki ku hi ximunhu u nga dyisa leswiya a dya tlula mpimo mun'wana a mademoni man'wana ma tikomba hi ku dzaha ive munhu mi kuma swa ku hi siku a dzaha fole leyi li tlulaka mamasu mambirhi a heta hi siku maxi u swi midira kahle swa ku ximusi lexi hi siku la lin'we a heta masu u swi vona swa ku a mademoni lawa ku na mademoni endzeni ka yena hikuva loko hi ya macuka hi rivele n'wana mademoni man'wana loko ya halile ndzhaku a ma tikomba hi ku munhu a fanele a ga misava
umkuma wansati ana moya wa ku gamisava nje a gamisava va yi xavisa na lo mabazara umkuma na moya wa ku gamisava a moya luya u navela ku misava liya yena munhu kambe madimoni leliya li nga ka yena hi lona li lavaka ku va a dya misava liya van'wana va dya makhala ana moya wa ku la ku dya makhala ma dya a yena ma dya ku dimoni leyi hi lona li lavaka ku a dya makhala madimoni man'wana ma munhu a veke masindza amavokweni a sindza a nga li vekanga hi ku rhandza swi endla ku loko a nga li veki minenge ya pfimba ive a li veka sindza i nge yo gwira van'wana swi va li endla hi special swa nga hi loko gwira ko masindza lawa ya ma vekiwa hi mandato ya madimoni leswaku a ta kota ku va a hanya kahle so madimoni ma tikomba hi ndlela yo tala hi nga ya mahlweni hi hlamusela ku madimoni ma tikomba njhani. Hi khensile baba mfundhisi u khensile tipuntu leti ti nghenekelana ni na tshemba leswaku vamakwerhu va tikhoma ni swilo leswi hi hanyaka ka swona musa o va leswaku va hi nga swi tivi leswaku kasi munhu loko a yime eka position liya na a yima hi position ya njhani nakona loko a ri hi leswiyani hileswaku ku va ku humelela yini kasi namuntlha hi swi twile hi ta ku yini i buku hi byerile i nongonoko wa igreja Pergamos ya Mozambique kola doropeni ka Nchayinchayi hi ta ku yini ke hikuva hi nyima ni kola na nongonoko lowu i party ya ku sungula leyi ta ya mahlweni na baba mfundhisi leswaku va a hi byela hi laha hi swi helela ku kona ni ku va hi nyima kwihi loko swi ri tano na hi nge se na pfala nongonoko lowu wa hina lana hi na tibuku leti mfanelaka ku va mi ti languta denka se na nghena ka party ya vumbirhi fambani mi ya pfula Levitica dash versikulo 8 mi funda mi ta swi kuma leswi hi nga ka swona mi tlhela mi pfula Genesis 3 versikulo 1 mi ta kota ku va mi longoloka na hina lana loko mi huma kolano tanani le ka mintirho 13 versikulo 6 mi dyondza mi ta swi kuma leswi hi swi vulavulaka lana leswaku hayi swi vulavuliwi swi kuma mpfhukeni ntsena hileswaku swi kona la mabibeleni hi swona swi fanelaka ku va mi tshama mi swi kuma kokwalano mi ta pfula futhi na Galatia 5:16 podi mi agama ka 22 mi ta swi kuma leswi hi vulavulaka hi swona ni nge nkarhi lowu hi ta nyima na xiyenge lexi xa ku sungula buku i ri yini hi wona nongonoko lowu fambisanaka na wona a ni nexe ni fambisana na ba mfundhisi ni nge hayi vamakwerhu fambani mi ya kumanyana swimatana ka mi kuma kopo ya mati mi ta tlhela mi vuya hi ku ha ri na yona part 2 mi ta yingisela part 2 inkomu.